mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino. Takumananso mu ndime yomaliza ya mipukulu ya Ulaliki okhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chilombo, pomwe Evangelist Yankho Malizani amatitanthauzira bwinobwino nkhani zimenezi mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera ku studio azinayi. Bwanji Evangelist Yankho Malizani apitiriza kumwadalekeza paja. Takulandiraniso Malawi ku uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba pamutu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo. Dziko lapansi zochitika ndi zikuchitika zochuluka kwa basi. Ukumatuka khala pansi ndikuona zimene zochitika pa dziko lapansi. Zingonetsera kunena kuti Mulungu wakumwamba ngokhulupirika ndipo chochitikacho chichitika posachedwa. Uthenga uwu pamutu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo ndotsiriza. Kuyambira wiki yammawa tikhala ndi mutu wina mu Chingerezi onena kuti midnight is coming, kapena kuti mdima uli mkudza. Tisanayambe kusanthula malemba mu tsiku la lero, ndimafuna muone kuti pofika pa 15 October zinthu zingapo zimene zachitika ku dziko lapansi. Mu chiwerengero cha COVID-19 akafukufuku akupeza kuti makeses amene ali pa COVID-19 akumakwana 39 million nditi mafiga ina ting'ono kumapetoko. Anthu amene afa ndi COVID-19 ndi 1.1 million dziko lonse lapansi. Muone makeses 39 million, anthu okufa 1.1 million, anthu amene achira 26.2 million. Ndi muzochitika za COVID-19 imene zikupanikizirana. Mamaski apanikizidwa pena paliponse mu dziko ngati la Mozambique. Anthu akapeza kuti ali kunsika akumatha kumamenyedwa kumene akhasanavale mamaski. Dziko lapansi lagwedezeka kwambiri. Ndi munyengo yokhayokhayi imene phiri la Kilimanjaro lipyaka moto. Ndi munyengo yokhayokhayi imene ku America nkhalango zingoyaka moto pena paliponse, masities mukuyaka moto. Kuti m'bale wanga zonsezo ukamaziona ukuzonga kuti zongochitika basi mwangozi, chilipo china chake chimene chikuchitika. Ndi mu tsiku la lero mutu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo tifuna tione pamutu wa kupembedza. Chifukwa chonena kuti wina afuna asafune kumathero kwa COVID-19 ndi mmene 5G tagwirira ntchito kumapeto kwa zonsezi kunkhala nkhani yakupembedza, kukakamizidwa kupembedza pa tsiku lamba la Mulungu kapena sabata la Yehova. Ndi mmene dziko litakhalire. Ndichifukwa mu tsiku la lero tikuona pa nkhani ya kupembedza. Mmene kujambula uthenga uwu ku Heathrow ku UK ndi wiki imene akuyesesera mapassport anthu amene ayezedwa COVID-19 kuti akamakwera ndege azikhala ndi chiphaso chake kuti munthu uyu wayezedwadi alibe COVID-19. Kupanda chiphaso chimenecho kulibe kukwera ndege zimene zifalikira mayiko onse pa dziko lino lapansi. Ndipo vaccine agwira ntchito. Ndikuwerenga Luka chapter 18 verse 9 mpaka na 14. Ndipo anatinso kwa ena amene anadzikhulupirira mwa iwo okha kuti ali olungama, napeputsa onse ena fanizo ili. Anthu awiri anakwera kunka ukachisi kukapemphera, winayo mfarisi ndi mnzake wansonkho. Mfarisiyo anayimirira napemphera izi mwayekha: Mulungu ndikuyamikani kuti sindili monga anthu onse ena, opambapamba, osalungama, achigololo, kapenanso monga wansonkho uyu. Ndisala chakudya kawiri sabata limodzi, ndipereka limodzi la magawo 10 la zonse ndili nazo. Koma wansonkhoyo ali kuyimirira patali, sanafuna kungakhale kukweza maso kumwamba, komatu anadziguguda pa chifuwa pake nanena: Mulungu mundichitire chifundo, ine wochimwa ndinena ndi inu. Anatsikira ku nyumba kwake woyesedwa olungama uyutu, usati uja ayi, pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepetsedwa, koma wodzichepetsa yekha adzakulitsidwa. Haleluya. Tamva izi mbale wanga mu nkhani imene tafotokoza apa. Yesu adafotokoza fanizo chifukwa cha anthu odzitukumula, odzikweza, odziyesa okha olungama. Fanizoli adafotokoza la anthu awiri: mfarisi amene ali mkulu wa chilamulo, munthu okhala na chuma chake, ndi wansonkho, munthu oneka wonyozeka, oneka wochimwa. Ndimafuna kugwira mfundo izi pamene tikuona pamutu wa kupembedza mkatikati mwa mutu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo. Tagwira mfundo izi mu nkhani. Anthuwa alipo awiri. Choyamba, onse adapita ku malo amodzi ku sunagoge. Cholinga chawo chidalinso chimodzi: kukapemphera.
kupembedza. Onse adayimirira napemphera, onse adamutchula Mulungu monga Atate. Wazigwira kodi mfundo zimbale wanga? Chimene chikusiyanitsa kena kalikonse anthu akufanana, kena kalikonse akufanana. Anthu awiri anapita malo amodzi kukapemphera, anapemphera, anayimirira, onse akumutchula Mulungu monga Atate. Chimene chikudzawasiyanitsa anthu awiri watsopano ndi mmene Mulungu akuwayankhira anthuwa. Mfarisi kupemphera, iye amada kupemphera ndithu nafotokoza zabwino zimene amachita iye, kuti akusala kudya, amapereka chachikhumi. Ndi zabwino kwambiri zosalakwika zimenezo. Muja ochita mbalanga chachikhumi amapereka, kusakudya masala kudya, kukwera mapiri, sabato masunga, ndi zabwino kwambiri. Koma chimene chikuwasiyanitsa anthu pamene Mulungu sanakudzayankha mapemphero anthuwa, ndi Mulungu adatsimikiza kuti uyu wamisonkhoyi adapita ku nyumba woyesedwa wolungama chifukwa cha kudzichepetsa kwake. Kudzichepetsa mukupembedza m'bale wanga, mmafunika kudzichepetsa. Taona chitsanzo china ukamawerenga Genesis chapter 4, muli nkhani ya Kaini ndi Abeli. Ana woyamba Adamu ndi Hava. Ndimafuna uone kufanana kwa nkhani imeneyi ndi nkhani imene tangowerenga kumene Genesis chapter 4 verse 3 mpaka na 5. Ndikuwerenga: ndipo panali atapita masiku, Kaini anatenga zipatso za nthaka nsembe kwa Yehova, ndiponso Abele anatenga iyenso mwana woyamba wa nkhosa zake ndi mafuta omwe. Yehova ndipo anayang'anira Abele ndi nsembe yake, koma sanayang'anira Kaini ndi nsembe yake. Kaini ndipo anakwiya kwambiri nigwa nkhope yake. Ndipo Yehova anati kwa Kaini, ukwiranji? Yagwiranji nkhope yako? Ukachita zabwino sudzalandidwa kodi? M'bale wanga, Kaini ndi Abeli onse akupanga chiganizo chimodzi, akunyamuka akupita kumalo opembedzera, kupereka nsembe ndi kupembedza, akupita kumalo opembedzera. Muja adachitira wansonkho ndi Mfarisi, onse ali ndi ganizo lokapemphera malo amodzi, chimene akachita chofanana kupereka nsembe. Koma taona tsopano anthuwa adasiyana njirayo. Abeli adatenga nyama ndi mafuta. Anthu kale akamapereka nsembe, chimene Mulungu adawuzira adzipereka ndi kukhetsa mwazi apereke nyama nsembe zawo. Pamene Kaini adatenga zakumunda. Udzifunse m'bale wanga kuti mukupembedza kumapembedza Mulungu tsiku ndi tsiku, munyengo zonse zakukumana, zimene umapanga iwe mukupembedza zikugwirizana ndi malemba? Ngati zili m'malemba n'kwabwino kuzichita, koma ngati zili zongoganiza wanthu mpofuna kutsamala napo. Ndi Mulungu adalandira nsembe ya Abeli nasiya ya Kaini njira ziwiri. Kupezeka malo opembedzera limodzi sizisonyeza kuti zonse zimopanga mukupembedza Mulungu akumwamba akondwera nazo. Kukhala wolalikira sizikusonyeza kuti uthenga onse amene ukulalikira Mulungu akumwamba akondwera nawo. Kukhala woyimba nyimbo mu praise team mu kwaya sizikutanthauza kunena kuti izo muzonse ochita Mulungu akondwera nazo. M'bale wanga, tukamba nkhani yakupembedza, ndimafuna uone chinthu ichi. Nthawi zina ana amabadwa ma twins, anthu amanena kuti mapasa sasiyana, koma ndimafuna umvetse chinthu ichi. Akhoza kukhala ofanana maso, akhoza kukhala ofanana makutu, akhoza kukhala ofanana tsitsi, akhoza kukhala ofanana zikadabo, akhoza kukhala ofanana mapazi awo, kumavala zovala zofanana. Koma dziwa chinthu chimodzi chimene zingavute zingatani, ayenera kukhala osiyana. Ma fingerprints. Atata mutenge anyamata awira mapasa kamene atsikana awira mapasa, ndatenge zala zawo akadinde. Iwe chitsanzo chikuzukhala nyengo yovota, udamba ovuonapo mapasa akunoti feifo ndi mapasa tigwisa ncho cha chimodzi, ale samavota paika, amasiyana ma fingerprints. Zimene zikutanthauza kuti usanyengeke, Mulungu sanyozeka. Chimene ukupanga mukupembedza, mwina tunkutheka mukupembedza m'bale wanga wayikapo mkuwa malo magolide, mwina tunkutheka mukupembedza m'bale wanga werenga zakumunda malo mwa nyama. Kupembedza olemba Chingereza amafotokoza mawu ena okhuza kupembedza amanena kuti law of first mention, kapena kuti ukafuna kumvetsa mawu a Mulungu akumwamba muzochitika zina ukuyenera kubwerera ku chiyambi. Ndipereke chitsanzo. Dziko lapansi lero lapunduka ndi nkhani ya chisomo. Zisomo anthu amachimana zisomo zabwino zimene zozo. Ambiri amakonda Efeso chapter 2 verse 8 kuti ife tinapulumutsidwa mwa chisomo, koma kulamulo lonena kuti ukafuna kumvetsa zinthu pita ku chiyambi, ukuyenera kuti ukachipeze chisomocho ku chiyambi. Ndeti wapita ku Genesis chapter 6 verse 8
kumene timakapeza kuti koma Nowa adapeza chisomo pamaso pa Mulungu akumwamba, kusonyeza kuti ngakhale kaleyo chisomo cha Mulungu chidaliko, sichidamene chipangano chatsopano ayi. Ukafuna kumvetsa nkhani yakulungamitsidwa mwachikhulupiriro, sumapita kwa Aroma ndi kwa Galatiya kokha. Pogwiritsa ntchito lamulo la ku theology umene usamaphunzira theology pa nkhani ya law of first mention, kapena upita ku chiyambi, ndiye timapita ku Genesis chapter 15 verse 6, kumene timakapeza kuti Abrahamu mwachikhulupiriro adayesedwa olungama. Nkhani zakuyezi m'bale wanga. Koma zonsezi tikufukula pa nkhani yakupembedza kuti tione kuti masiku athu ano kumene COVID-19 akulikankhira dziko lapansi, kumene 5G akaunjika mitundu ya anthu kumapetoko, kukhala nkhani yakupembedza, cholinga upange chisankho chabwino. Genesis chapter 22 verse 1 pali mawu awo. Tikuyang'ana pa nkhani yakupembedza. Genesis chapter 22 ndikuwerenga kuyambira verse 1. Umvetsere bwino m'bale wanga. Ndipo panali zitapita zimenezo, Mulungu anamuyesa Abrahamu nati kwa iye, Abrahamu. Ndipo anati, ndine pano. Ndipo anati, tengatu mwana wako wamwamuna wayekhayo, Isake, amene ukondana naye, numuke ku dziko la Moriya, numpereke iye kumeneko nsembe yopsereza palimodzi la mapiri lomwe ndidzakuza iwe. Ndipo Abrahamu analawira mamawa, namanga bulu wake, natenga kwa anyamata ake awiri pamodzi naye ndi Isake mwana wake, nawo waza nkhuni za nsembe, nauka nanka kumalo komwe Mulungu anamuuza. Ukumbukira nkhani ya malo aja. Tsiku lachitatu Abrahamu anatukula maso ake, naona malo opatali. Ndipo Abrahamu anati kwa anyamata ake, khalani kuno ndi bulu, ine ndi mwanayo tinka uko, ndipo tikapemphera ndi kubweranso kwa inu pamenepo. M'bale wanga, nkhani yakupembedza, Abrahamu ndi mmodzi mwa anthu amene akupatsa ganizo lakupembedza. Mukupembedza mukufunika kumvera chimene Mulungu akumwamba wanena. Ukumbukire kuti Abrahamu Mulungu adamuza atenge mwana wake mmodzi yekhayo akampereke nsembe, ndipo Abrahamu sanawiringule, adamvera. Mukupembedza mukufunika kumvera. Tidaona nkhani ya Sabata kuti ndi tsiku namba 7 pa Mulungu, osati tsiku loyamba, malinga ndi malemba. Ndi mukupembedza mukufunika kumvera. Malemba afotokoza nkhani ya malamulo khumi ya Mulungu akumwamba. Malemba mukufunika kumvera. Tiona zina zakuya mutumiki kubwera patsogolo pa nkhani ya midnight is coming. Ndi Abrahamu adonetsa kumvera pakumvera liwu la Mulungu akumwamba. Ndi chifukwa chake ukamvetsera bwino mbawanga menda werengerapo mu verse 5, adauza anyamata ake kuti anyamata inu mukhale pano, ine ndi mwanayi tipitapo tikapemphere. Umadziwa bwino lomwe kuti kutsogolo ku nkhani Abrahamu anafika moloperekera nsembe, nafuna kutenga mwana wake kumbaya ndi mpeni, koma Mulungu adamuletsa. Adamuza utaona mwana wa wankhosa wokodwa mchiyango yango. Abrahamu adatenga mwana wa nkhosa nampereka nsembe. Apa ndimafuna kuona chitsanzo chakupembedza umene Abrahamu adapembedza. Adamutenga exactly mosaphonyetsa chimene Mulungu akumwamba adamuuza. Chifukwa Abrahamu adali munthu womvera. Ndikudabwa nawe m'bale wanga kuti kodi iwe ndi womvera? Uone zimene adamufotokoza Abrahamu mwa Hebrew chapter 11 verse 17. Chifukwa cha machitidwe awa adachita Abrahamu kuti Bible likutinji zokhuza Abrahamu. Hebrew chapter 11 verse 17. Ndi chikhulupiriro Abrahamu poyesedwa anapereka nsembe Isake, ndipo iye amene adalandira malonjezano anapereka mwana wake wayekha. Abrahamu ali kuphira Moriya. Mulungu adamuletsa kuti mwana asamuphe, kumatenge mwana wankhosa kodwa muziyangoyango amene amayimira Yesu Khristu. Koma ganizo lokhalo lovomera kuti mwanayi ndimpereka nsembe, malemba akufotokoza kuti Abrahamu poyesedwa anapereka nsembe Isake. Ganizo lokhalo lomwe mwanayi ndimperekadi, Mulungu adafuna kuti Abrahamu avomereza kuti ine ndamuuza wapereka mwana wake nsembe. Munjira ina ukapanga chimene malemba akunena mosaphoponya, mosaonjezera, mosachotsera, akati uzikumbukira tsiku Sabata likopa lopatulika kuti ndikupanga lilo mwero munga tsiku namba 7, Mulungu akumwamba amakuyang'ana ndi diso lina, kumene kundikumvera obedience. M'bale wanga dziwa kuti mathero a moyo uno, chifukwa dziko lapansi lino peno kaliyang'ana timakhala tili pa drama. Mathero a moyo uno, mathero a COVID-19, mathero a 5G, mathero a mavaccine amene akubwera, mathero a mamask amene ali ponseponse ku dziko lapansi.
dziwa kuti mathero ake ndi nkhani yakupembedza. Chivumbulutso chapter 13 verse 4. Muone ganizo lakupembedza amene likupezekera mmenemo. Chivumbulutso chapter 13 verse 4 pali mawu awa. Ndikamalenga mavesi audawelenga kaye phunzo lapita koma ndifuna muzione muganizo lakupembedza amene likupezekera mu nkhani iyi. Verse 4. Ndipo alambira chinjoka chifukwa chinapatsa ulamuliro chirombo, ndipo analambira chirombo ndi kunena afanana ndi chirombo ndani ndipo akhoza ndani kugwira nkhondo nacho. Mawu amapezeka mu verse 4 onena kuti ndipo analambira chirombo. Kulambirako ndi kupembedza. Malemba akufotokoza kuti dziko lapansi lidzafika polambira chirombo, lidzapembedza chirombo. Ndakuti mukupembedza chirombocho anthu sakudziwa kuti akupembedza chinjoka. Chinjoka ndi Satana. Malinga ndi Chivumbulutso chapter 12 verse 9 tidaona kuti chirombo fotokoza apa ndi ufumu wa Rome wa chipembedzo. Ndi kumathero amoyo na abale anga dziwani ichi kuti kukhala nkhani yake kupembedza osasokena kalikonse. Verse 8 mu verse imene akunena ndipo adzachilambira onse akukhala pa dziko amene dzina lawo silinalembedwa m'buku la moyo la mwana wankhosa wophedwa kuyambira makhazikitsidwe a dziko lapansi, akuti onse okhala pa dziko amene mayina awo salembedwe m'buku la mwana wankhosa adzachilambira chirombo, adzapembedza chirombo. Verse 15 pali mawu awo ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya kutinso fano la chirombo lilankhule nilichite kuti onse osalilambira fano la chirombo aphedwe. Akuti maufumu awiri, ufumu wa Roma wachipembedzo, ufumu wa Amerika, mukugwirizana ndi fano la chirombo choyamba, mgwirizano wa mpingo yakugwa. Akuti adzapanga kuti dziko lapansi lonse lilambire chirombo, lambire fano, amene sangalambire aphedwe. M'bale wanga dziwa kuti malamulo amene akuyesezera mu COVID-19 okuti munthu ngati alibe mask asagule, kumene kungungwesezera chabe zimene zikubwera kutsogolo zazikulu. Vaccine akabwera upanda vaccine kusukulu sapita chifukwa zambake kuchitika madaya mwina ndi mwina, ndikuti basi sukwera, koma kumene kungungonyengerera chabe. Network ya 5G mauthenga zitamanga akwanitsa kumapanga track anthu amene samvera zimenezi. Moyo uno m'bale wanga kumene kwatsalako ngani yake ndakupembedza ndadzapangitsa kuti onse kuti dziko likhale pa mtendere. Azinena choncho zikufunika kuti wina aliyense alandire lemba la chirombo kumene kuli kupembedza chirombo. Koma Mulungu wakumwamba adachenjeza. Chivumbulutso chapter 14 verse 6 ndi 7 pali mawu awo. Ndifuna une ganizo la kupembedzalo kuti Mulungu akutinji ndipo ndinaona mngelo wina ali kuluka pakati pa mlengalenga wokhala uthenga wabwino wosatha awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu. Ndikunena ndi mawu akulu, opani Mulungu, mpatseni ulemerero pakuti afika nthawi ya chiweruziro chake, ndipo mulambireni iye amene adalenga mmwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Haleluya. M'bale wanga ukhoza kuona mbali ziwirizi. Ku chapter 13 akamba nkhani ya chirombo kuti anthu adzalambira chirombo, adzapembedza chirombo ndi mphamvu ya Satana. Pokakamizidwa kupembedza kwa tsiku la Sande zidzafika zimenezi ndipo zifika pompano. Ndifake phunzo labira libapeka chitsanzo cha dziko la Croatia kuti ayambapo adzakakamizidwa anthu, kukakamizidwa kuti alambire chirombo, achilambire chirombo. Ndi Mulungu akufotokoza kuti mulambireni iye amadalenga mwamba ndi mtunda, nyanja ndi akasupe amadzi. Mulungu akuyitanira kuti timpembedze iye. Ndifake tiona njira ziwiri m'bale wanga, Farisi komanso wamsonkho, wonse kupita malo opembedza chimodzimodzi, kupita ku chalichi chimodzimodzi, kumamutchula Mulungu monga Atate, kumagwiritsa ntchito Baibulo buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Tamuona Kaini ndi Abeli, wonse akupereka nsembe muchochita m'bale wanga kupemphera chimodzimodzi, kudumba ndi uthenga kulalikira chimodzimodzi. Koma kodi zimene ukulalikirazo zimachita mukupembedzazo zili m'malemba? Ngati ungapeze m'bale wanga vesi buku lopatulika lonena kuti Sande ndilo sabata la Yehova, zitsate kumanga supeza panga chiganizo ntsata Mulungu wakumwamba. Chifukwa masiku ndi apita m'bale wanga, dziko likupita kumapeto. Dziko lipita kumapeto, malamulo 10 onse a Mulungu kayang'ana bwinobwino lamulo limodzi udzapeza kuti ndi lamulo namba 4 loka kuyambira verse 8 mpaka 11 Exodus chapter 20 limene limamuonetsera Mulungu amene tikumpembedza kuti Mulungu wake ndi uti. Malamulo ena aliwonse ndingonena limodzi umve bwino. Lamulo namba 1 limanena kuti usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha.
munthu akhoza kufunsa amene akunena kuti usakhale milungu inayi mulungu wake ndi utiyo. Lamulo namba 2 limanena kuti usapange fano losema mu zinthu zakumwamba, za pa dziko kapena za m'madzi, usazipembedze, usazitumikire izo. Munthu akhoza kufunsa mulungu wake uti. Ukhoza kupita lamulo namba 3 usatchule dzina la mulungu wako pachabe, pakuti mulungu sadzamwesa yosalakwa amatchula dzina lake pachabe. Ukhoza kufunsa mulungu wake uti. Ukhoza kupita kwina konseko usaphe. Ukhoza kufunsa amene akunoti usabe mulungu wake ndi uti. Koma ukapita pa lamulo namba 4 umve zimene akunena. Uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika, masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo Sabata la Yehova mulungu wako akamba kuntchula. Usagwire ntchito iliyonse, kapena iwe wekha, kapena mwana wako wamwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena mwana wako, kapena wantchito wako wamwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali m'mudzi mwako. Chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi ndi nyanja ndi zinthu zonse zili m'menemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. Haleluya. Ndi chifukwa chake mulungu akusayinira kuti mulungu amakulamula kupereka malamulo khumi ya mulungu wake ndi uti. Ndamadalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndamene akumfotokoza ku chapter 14 chivumbulutso verse 6 ndi 7 kuti ndikunena ndi mawu akulu, wopani mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti afika nthawi ya chiweruziro chake, ndipo mulambireni iye amadalenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Mulungu akuzonetsera yekha, akusayinira kuti munkhani akupembedza yokha ndiko abwino kumpembedza mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. M'bale wanga, zindikira kubwera lamulo lokakamiza kuti munthu afuna asafune adzipembedza Sande nkhani yakupembedza. Ufuna usafune malamulo akhazikitsidwa kale otchedwa ma blue laws. Mwina nkumwana ngasinambe zachitikapo ukamang'ana mbiri ya dziko lapansi. Mfumu wa Rome mu chaka cha 321 AD mfumu Constantine adapereka lamulo lonena kuti wina aliyense afuna asafune asagwira ntchito tsiku la Sande. Adachita kusayinira, adangopatula kwa anthu azawo ulimi wokha basi kuti akhoza kumagwira, komanso adayikira maola. Ndi mu chaka cha 364 AD uphungu wina wa ku Laodicea udavomereza ichi. Uphungu wa mpingo udavomereza kuti ndi zoonadi kumeneko kumekudambira kupembedza kwa Sande. M'bale wanga, zindikira kuti zidamba ndi Constantine mfumu ya dziko, lelonso zikuyamba ndi maufumu kumakula. Tangoona nkhani ya COVID-19 zikuyamba ndi ku dziko kena kukupanikiza anthu amatchalichi kuti asapemphere. Kodi zikupita kuti m'bale wanga zimenezi? Zindikira kuti mulungu wakumwamba sasintha. Anume chapter 23 verse 19 mulungu sasintha, ndiye mweyo ndipo adzakhala ndiye mweyo. Ndimafuna utenge ganizo ili kuti mulungu adachita kutsika kuchokera kumwamba nafika pa phiri la Sinai, kudachita mabingu, kudalira mphezi, miyala idagwedezeka, mmene amapereka malamulo khumi. Ngati mulungu angasinthe kunena kuti tsiku loyamba la pa mulungu Sande likhale Sabata la Yehova, mwini wake mulungu yakwenanso kutsika ndi mphamvu monga adabwerera, mupandanso kusintha pena paliponse. Ayi, akwena kutsika mwini wakeyo, kutsika nkuzanena kuti ndasintha ine, tsopano ndasintha. Koma Yehova mulungu wakumwamba sadalankhulepo. Yesu adafikira kuchoka pa dziko lapansi sadalankhule, adangonena kuti ndidzabweranso, ndipita kukonzeni malo ndipo ndidzabweranso. Ngati sikudali kotero nkadakuwuzani. Yesu ananena choncho. Ngati akamba za malo kuti akakonza malo kuti kumene kuliyeko ife tikakhaleko, Yohane chapter 14. Ndipo malo okhalako ngambiri adafotokozani. Ngati sikudali kotero akadatiuza chomwechinso. Ngati akadasintha Yesu akadatiuza kuti ndasintha tsopano, zipempherani tsiku loyamba. Koma dziwa kusinthaku kudachitika mu 321. Yesu adabwera kale kupita kumwamba, wophunzira ka Yesu adaphedwa wonse, zidabwera ndi anthu, mfumu ya dziko Constantine. M'bale wanga, ukamanga chivumbulutso chapter 13 pali zilombo ziwiri. Ufumu wa Rome wa chipembedzo umene mphamvu yake kuchokera ku chinjoka amali Satana. Ufumu wa America kuyambira verse 11 mpaka na 18 amene mphamvu zake kuchokera kwa chinjoka Satana. Ndiye undu uphungu wa Satana kulimbana ndi mulungu wakumwamba. M'bale wanga, mathero a moyo uno, mathero a COVID-19, mathero a 5G, mene nkhalango zingoyaka pena paliponse, mene mavuto akulirabe zopanikiza zimene zikubwerazi, zonsezi ukankhira anthu uko nkhani yakupembedza. Itsitse kumpembedza mulungu wakulenga kumwamba ndi dziko lapansi,
kapena kumvera ulamuliro wa chirombo. Koma m'bale wanga dziwa chisankho linacho. Nkofunika kumusankha Yesu pakuti yekhayo ndiye mbuye ndi mpulumutsi wa moyo, nkabwino kumusankha iyeyo basi. Palibenso china chimene tingachite moyo uno, palibenso china koma kumvera Mulungu wakumwamba. Kumvera Mulungu wakumwamba pakuti iyeyo ndiye mfumu ya ulemerero. Ndifuna ndiwerenge nawo amene tipita kumapeto lemba ili 1 Samuel chapter 15 verse 23. Pakuti kupanduka kuli ngati choyipa chakuchita nyanga, ndi mtima waliuma uli ngati kupembedza milungu yachabe ndi maula. Mu chapter 15 muli nkhani ya Samuel akudzulula kwa Sauli pakusamvera kwake. Sauli adachita kusamvera nanamizira kuti no anapha Amaleki, koma atatenga ng'ombe zina nakazibisa. Samuel pakubwera adamuza wachita zonse kodi, wachita zonse kodi? Sauli adayankha inde mbuye wanga. Ne Samuel adamufunsa nanga izi ndili kumva kuzi nchiyani, zimene ndikumva kulira kuzi nchiyani? Ukalenga verse 14. Ndipo Samuel anati koma tsono kulirako kwa nkhosa ndili kumva m'makutu anga, ndikulira kwa ng'ombe ndili kumva nchiyani? Samuel adanena kuti ndachita zonse mbuye wanga, ndachita zonse. Sauli adatero. Pamene nene Samuel adankhula mawu amphamvu kumuuza Sauli kuti ayi m'bale wanga ziwa kuti kupanduka kuli ngati choyipa chakuchita nyanga. Mu Chingerezi adalemba kuti rebellion ili ngati witchcraft, mfiti. Akuti kusamvera mawu a Mulungu kuli ngati mfiti yokupha anthu. Nde m'bale wanga dziwa malemba akunena sunga sabata la Yehova. Koma Satana akubwera ndi dziko lapansi ndi ulamuliro akunena kuti ayi koma tsiku loyamba zindikira kuti kusamvera kuli ngati munthu wanyanga. Ndi akunenetsanso kuti akuti mtima waliuma wokakamira zinthu zimene ufuna onse zimene Mulungu wakumwamba akufuna, kuli ngati kupembedza milungu yachabe ndi maula. Usakhale iwe Malawi nzanga, pakuti mawu a Mulungu ndi amenewa. Si maganizo anga, si maganizo a wina aliyense, koma Yehova Mulungu wakumwamba. Usakhale mfiti. Usakhale mfiti Malawi nzanga. Usakhale waliuma ngati wanyanga. Malemba akutero, malemba akutero. Koma peza Yesu ngwa chifundo akudziwa si chisankho cha ife, si chisankho chako. Komano Satana akumuwa ngati mkango nafuna amulikwire. Satana woyipa adasocheretsa zonse pa dziko lapansi. Ndikumaliza mu tsiku la lero timaona nkhani yakupembedza kumalizitsa uthenga wa COVID-19 5G ndi lemba la chirombo kuti kumapeto kwa zonsezi, kumapeto kwa zonsezi. Siso uyu atembenuka sisoyu. Yesu adayankhula mawu Mateyu 24 verse 9 kutsetsereka. Pamenepo adzakuperekani ku nsautso nadzakuphani, ndipo anthu a mitundu yonse adzadana nanu chifukwa cha dzina langa. Haleluya. Ndipo pomwepo ambiri adzakhumudwa nadzaperekana wina ndi nzake, nadzadana wina ndi nzake. Ndipo aneneri onama ambiri adzauka nadzasocheretsa anthu ambiri. Akuti dziko lifika potembenuka ndi kudana ndi anthu a Mulungu, kudana nawo anthu a Mulungu amene asunga sabata la Yehova. Adana nawo fo Satana akwiya kwambiri. Simukufuna kumvera sabata langa, Satana akwiya. Pamene anthu okhulupirira akakamira sabata la Yehova, kupembedza kuona muchina chilichonse kupembedza kuona, osati sabata lokhayi koma malamulo onse 10. Mwinaso ngutheka m'bale wanga sabata malidziwa koma suchita bwino ndi mamwenonso nkofunika kukonza. Meti kumaliza tsopano talingalira kuitana kwa Yesu. Mateyu chapter 11 verse 29 mpaka 30. Yesu akuitana moteremo: senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, chifukwa ndili wofatsa ndi wodzichepetsa mtima, ndipo mudzapeza mpumulo wa miyoyo yanu. Pakuti goli langa lili lofewa ndi katundu wanga lopepuka. Haleluya. M'bale wanga Yesu mpulumutsi wa dziko lonse lapansi akulankhula mawu kuti senzani goli langa, mutsate Yesu, mupembedze Yesu. Kaini adasankha kutenga njira yake, koma Abeli adatenga njira ya Mulungu wakumwamba. Udzifunse kuti njira imene watengayo ukusankha njira ya Kaini kapena ya Abeli. Mfarisi adasankha uzitukumula, koma uyo misonkho adazichepetsa nakauzichepetsa. Kodi mbali yako nditi m'bale wanga? Zindikira Yehova adakhazika sabata lake tsiku namba 7 pa Mulungu. Koma Satana kugwiritsa ntchito malamulo a dziko lapansi adasankha tsiku loyamba Sande nakakamiza dziko. Zonse za COVID-19 izi kumene zikupita kukakamiza anthu kupembedza kwa Sande. Muona pompano akulengezetsa kuti Sande anthu asamagwire ntchito, muzona zikuchitika. Ayamba kunyengezera kuti chilengedwe chonongeka, pompano kubwera climate lockdown yopsa kwambiri kubwera pompano. Kuti chilengedwe chikonzedwe afuna kuti anthu Sande asamagwire ntchito.
ndi anthu akakamizidwa ufune osafune zimene zikubwera. Ndi Yesu akuyitana kunena kuti n'kwabwino kusenza goli lake, pakuti goli lake ali lofewa ndi katundu wake alopepuka. Umusankhe Yesu m'bale wanga, uziyenda naye. Popeza uthenga uwu ndomaliza mutu wa COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. Ndezindikira kunena kuti COVID-19 matenda monga mmene alili zochita kupanga. Zindikira kuti 5G network imeneyi ndi amphamvu ndipo igwiritsidwa ntchito lamulo likakhazikitsidwa kupembedza kwa Sunday mopyoza kwambiri imene anthu akuyembekezera. Ndezindikira kuti lemba la chirombo 666 maziko ake ndi kupembedza kwa Sunday. Ndi COVID-19 666 ayi. Komanso zindikira kuti 5G 666 ayi. Kakwenda Wi-Fi 666 ayi. 66 sichinchoneka ndi maso ndi nkhani ya kupembedza pa tsiku la Sunday. Ndi nkhani ya 66 imene. Ndi m'bale wanga Mulungu akumwamba akuthanga kuti ukonze moyo. Pamene zinthu zizifika povuta kwambiri ukhale kuti wapanga ubale wabwino ndi Yesu Khristu, pakuti yekhayo ndiye mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Yesu akusunge mu mtendere, akupambanitse mu zonse zimene uchita. Ulole Mzimu Woyera akulankhule mkati mwa moyo wako kuti uthenga uwu upindule nawo, chifukwa pompano Yesu Khristu akubwera. Munthu amasautso amene kubwerayi ndi okhawo amene apanga ubale wabwino wa Yesu Khristu, amene adzakhale mu mtendere. Ifika nthawi m'matauni anthu achoka napita m'midzi kabisala, chifukwa moyo siwalowaso kukhala m'taunayi. Ikha nyengo yovuta, nyengo yosautsa. Tukambirana zina patsogolopa pamutu wa midnight is coming. Mdima uli mkudza. Ambuye Mulungu akumwamba amudalitse Malawi, amusunge mu mtendere, apitize kulankhula m'bale wanga kufikira tsiku linalo. Mu dzina la Yesu Khristu, amen. Apa tisawonjezerepo sogagamdiwa uthenga wamveka mwachindunji. Nkhani ndi ya straight. Evangelist Yankho Malizani kufotokozera bwinobwino nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chirombo. Monga ndanena kale kumayambiriro kuja kunena kuti iyi ni ndime yomaliza, chibanthu chomaliza cha m'mipukutu ya maulaliki okhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chirombo. Tikatere ndiye kuti inu ndine tikumanenso mchigawo chinacho, koma uthenga wake ukhale osiyanira nako. Koma nkhani ndionena kuti Yesu akubweranso posachedwa, akufuna inu ndine azatipeze tili olungama. Kumbukirani kuti mwawi ulipo wokuti mukhoza kufunsa mafunso kapena kuchita ndemanga pa zimene mwamva mu programu imeneyi pochaya lamya kapena kutumiza text message kapenanso pa WhatsApp pa 0925 614 147 0925 614 147 kapena 0821 769 323 0821 769 323. Ndiyamikire nzanga pamakina apo Limidoni Limala. Ine mkonzi komanso mulusi wa programu uyi Jone Mulimbika kuchokera kuma studio azinayi mwakoma nonse ndapita. Tawi yataka Yesu ukubwera, alipakomo alinawe. Bereka mtima wako kwa Yesu leroni, Kristu wokona sukawe. Tawi yataka Yesu ukubwera, alipakomo alinawe. Bereka mtima wako kwa Yesu leroni, Kristu okona sukawe. Kristu okona suka, Kristu okona suka, Kristu okona suka. Taona kunja kwacha, uone kunja kwacha, Kristu okona sukawe. Kristu okona suka, Kristu okona suka, Kristu okona suka. Taona kunja kwacha, uone kunja kwacha, Kristu okona sukawe. Usazengereze tawi ndiyo omwe,
mtima wako kwa Yeye, sama wasuziwa pena moyo uchoka, Kristu wokona sukawe. Usazengereze tawi ndiyo omwe, pereka mtima wako kwa Yeye, sama wasu